serikali rigeti bakore siki bakore pati ebinto mbire batarakora nandi toroche na chingaki chiaberere igo bono obokoro tonya kong'aina gose ntochigokora gochi matuga buna obokora totabwenereti kwegena na abakenya. Yes. Omosike Matiang'i ekero okore igoro maega ase akore egasi gocha nabo naki Matiang'i okore egasi ase ensemo ya security okore ase ensemo ya education kwarora impact enene. Omogaka oria bono iga na inche nakora obotuki bwane Yes. nere Kenya erigerereti nere togosupport akonya abakenya naende namosupport ase eng'encho akorwa seito gusii namosupport ase eng'encho agenda chiane echiane echikwenda amo gotakorenta obonchoreri accountability ase yaito oboene gosiri opulence omonto ocha oteri na egari enene igoro ocha gokong'aina na nitakutengenezea hii nitafanya hii nitafanya ile. Hiyo hatutaki, tunataka ukweli. Na uwezi ukaipia mwananchi alafu ukuje kusema eti nimekuja kukutengenezea. Ni kama hii fuel imeongeza na imeumiza kila Mkenya. Fuel imeongeza by 40 bob. Alafu president anasema nimetoa 10 bob. Ni kama nikuibie 50 bob nikurudishie 10 bob. Si already nimekuibia. Hiyo ndio hatutaki. Kwa hivyo Matiang'i I think is the best option for the Kenyans.